Okwatwa kwogo kwizireho bwa nyuma yo kubihabiho mukazi omanyuro nka Perpetua Charles Simo Mutezi w'amatafari okurwa mu cyaro cya Baranyo muri Kyegegwa ati akamwiha amatafari ga $1,506,000 akabara kumushashura ubwo agumize ngo ni pasita ati ntwondeka hago bunyoni waruga kasanga namugamba sente zira yangamba ati twashashura tumazire kutwara twenda amatafari menshi atetanure riyantugitora tuniriyantugitora ati batandikira yanjye nabaho umwana yagenda nabo yakureba nkahe aho bari kugataha kanisa twashangaye go kwiryo kanisa nibimuse kanisa bashomba kubamara kushomba umwana yamushabe sete ati nyowe sete atureka nzironda burira ha kanisa amatafari aguyihera mukazoga kagaguza be kanisa ya Kyegegwa Pentecostal Church rukushango mu cyaro cya Rwobunyonyo mu tawuni ya Kyegegwa bariyo nubombeke kanisa ngo konka ko bahereze ko muha sente yabara kushashura mukazogo okusya hebe byo kwerinda bamukwatire akija cyaci yatuguza amatafari okataka tuguza amatafari akija cyaci site yamara kutandika yagamba ina amatafari atwiyagambe ngo ina amatafari twajya mu gareti yatanga kureta amatafari akimara kureta wabara kwasire contract yo kombeka cyaci amushashura ati cyo gumukazogo ubwo akana tugambira ngo amatafari nageye atatugamye ngo arimo nagiye handi turabo mu mbera mbe munonga kuzakora wabona itafari n'ekintu kigumire mbwe n'ekintu kiri kunshasha kuranka tera amatafari umwaka gona umutwaro gumane 12 ntabona iho rusete noshe nyakwatwa najera ngo sente ziyabirane kushashara mukama w'amatafari zikamubaraho nanye nkarema ko yakeke ndabagamba abantu uko namaze kuzihayo mutemba boda ngenda ngenda kula kanisa nagiye kwata musasanga sente zitakuziye sente mitwala 5 nibuzi nyeka ku sente za gwanka ngambo wa boda tukole tupe muhanda ntusera rampo bundi busa muntu yakoze kiyaragira tujiyaye tugena usanga sente wo hati ngamba kuri kuhanga wayo wirinde umuntu wotaka kurengenge na wotamuha business yawe abugwa naza kugenda ntabwo tunyibashaba ubwa hatogwa kumirwa ha polisi ya Kyegegwa ubwo kucondoza kuri kugumizamu gasha kwa Philip Maranjiro muri Kyegegwa.